أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Donk, semenn pase, nou ti aprann konsernan lager Banu Mustalik, kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, bannla zot ti bann alie avek bann Quraysh, zot ti pe plan pou atak Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. E avan ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kouma li finn fini konfirm nouvel, avan ki zot finn atak Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn fini atak zot. Mintnan, sa enn. Konsernan Banu Mustalik, nou ena trwa evennman ki extra inportan konsernan sa evennman la. Enn, seki nou fer semenn dernie, sa lager la mem avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, so maryaz avek Juwayriya radiyallahu anha, parmi bann Ummahatul Mu'minin. Apre sa, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li ki li finn fer, finn ena enn lager. Ti pou ena enn gran lager ant bann Muhajir avek bann Ansar, nou pou fer li la aster la, inshallah. E apre sa, nou ena seki nou apel Hadithatul Ifk, savedir kot bannla zot finn met enn tas lor Ummahatul Mu'minat, Ummahatul Mu'minin, Aisha radiyallahu anha. Donk, kan bannla zot finn fini gagn lager, savedir letan zot pe retourne an semin di retour, ki'nn arive, dan sa lager la, ti ena bann mounafik. Donk la, li bon, premie zafer, zordi la, sesion la pou enpe pli boukou lor bann mounafik. Bann mounafik, ki vedir mounafik dan din? Donk, boukou dimoun, zot mal interpret mounafik. Zot dir mounafik, savedir enn kikenn ki ena doub fas. Savedir, li vini dir twa enn zafer, letan li al laba, li koz enn lot kalite. Donk, li kapav enn karakteristik enn mounafik, me selman sa, li pa vedir dimoun la enn mounafik, mem si li finn fer sa, li enn gran pese dan Lislam. E si enn dimoun, li fer, kouma dir, li vini dir twa enn zafer, li al laba, li al dir enn lot zafer, donk, an arab, nou apel sa Dhul Wajhain. Nou apel sa Dhul Wajhain. Savedir, se enn dimoun ki doub fas. Right. Mintnan, mounafik, kouma bann savan zot finn definir li? Zot finn definir li kom se enn dimoun ki a linteryer de li, dan so leker, ena kouf. Savedir, li pa kontan Allah, li pa kontan so profet, li pa krwar dan Allah, li pa krwar dan din Islam, li pa krwar dan nanye. Me selman, kan to pe get li, twa, to pe trouv li kouma dir enn mizilman. Seki vedir sa? Savedir, dimoun la, li manz ansam avek mizilman, li bwar ansam avek mizilman, li marye avek bann tifi mizilman, li anter avek bann, dan simitier mizilman. Me selman, apartir dan lodela, savedir ki arive la, li, Allah Taala pou nepli konsider limem la, tou bann ahkam, savedir tou bann lalwa ki ena konsernan kouf, koumans pou aplik lor li. Parski, kifer, isi nou konsider li kom bann mizilman, parski nou pa kone ki ena dan leker dimoun. Dimoun la, li, kan nou pe get li, nou pe trouv li enn mizilman. Savedir nou trouv li pe fer namaz, nou trouv li kapav mem pe gard roza, nou trouv li pe fer sertenn bann aksion dan Lislam. Me selman, o fon de li, li pa krwar dan Allah, li pa krwar dan profet, li pa konsider limem kom enn mizilman. Alor, ofet, ki'nn arive, dan sa lager la, nou trouv ki ti ena boukou mounafik finn sorti avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Parski kifer, enn, lager la ti enn lager ki fasil. Lager la ti enn lager ki fasil, savedir, si, kouma dir, pou zot, dan teori bann mounafik, zot teori se materyalis, zot pa pe sorti akoz Allah, akoz profet, pou din Islam prevalwar, zot finn sorti kifer zot, savedir sirtou, kouma dir, pou bitin de ger. Savedir, zot kone, on va dir, preske sir ki zot pou gagne. E la, li bon nou konprann zafer, 1400 bann ane, laplipar bann tribi, zot ti bann mersener. Savedir, kan zot ti pe gagn pou atak enn tribi ki feb, pou atak enn karavann, kouma zot ti pe gagn lokazion la, zot pa ti ena sa moralite ki sa dimoun la, li pe travay, li pe vers so lasier, et cetera. Ouswa mem pou rann kont devan Allah, savedir, si mo pe pran sa ar li lor later, dan lodela, mo pou bizin retourne. Savedir, bann la ki zot ti pe fer zot, kan zot ti pe gagn pou atak, on va dir, bann dimoun ki feb, bann tribi ki feb, sirtou swa bann karavann, ki zot ti pe fer, seki zot ti pe atak li, zot ti pe piy li, zot ti pe pran so bann kas. Donk, bann la zot, zot finn gagn, letan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, zot kone ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe sorti pou ale pou atak bann la, li finn fini donn nouvel, li finn fini lev larme. Donk, bann la ki zot finn fer, savedir zot finn ale, zot, pa pou ki lalwa Allah subhanahu wa ta'ala Prevalwar. Donk, zot finn ale, zot finn gagne, zot finn gagn viktwar, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam kouma lager finn fini. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn partaz bann bitin de ger. Donk la, ki'nn arive aster, finn ariv enn sitiasion kot enn muhajir, muhajir vedir bann ki finn emigre depi dan Makka, zot finn vinn dan Madina, savedir ena kouma Bakr Siddiq, Omar, et cetera. Li finn gagn lager avek enn Ansar. Savedir enn diskision, enn diskision nou pe koz normal la, me selman sa, li finn dezenere. Letan sa diskision la finn dezenere, savedir, nou pa finn mansione dan listwar pou ki zafer. Donk, sa, lavwa finn koumans leve, e enn ladan, li finn tap lot so frer enn koupie. La ki'nn arive la, Ansar la, li dir koumsa, "Ya ma'shar al-Ansar." Donk, li dir, "Ya ma'shar al-Ansar", o bann Ansar. Donk, sa apelasion la, ki li pe fer, li pe apel Aws ek Khazraj. E sa apelasion la, se bann apelasion ki zot ti pe servi dan jahiliya. Savedir, nou pa pou gete kisannla sa, dimoman ki li dan nou tribi, nou apel sa gang mentality. Savedir nou pou al defann. Nou pa gete sipa li an rezon, li an tor, li viktim, ouswa li mem akize. Savedir avegleman nou pou soz. Donk, se bann koumans reli deryer li. Savedir, zot ti ariv, kouma dir, sir li, kouma dir, pou tir sab la. Nou pe koz ant mousalman, mousalman. Lot kote li, muhajir la, li osi parey, li dir koumsa, "Ya ma'shar al-muhajirin." Donk, letan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn gagn sa nouvel la, ki li finn fer? Li finn, kouma dir, met enn lord. Ki li finn fer? Li dir koumsa, "Abi da'watil jahiliya", li dir ki zot ankor pe fer sa bann apelasion lepok jahiliya la, e Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, savedir sa enn parol ki vedir bien, bien detestab, enn parol amer, terib sa. La ki'nn arive, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kouma dir, li finn met enn lord, e li finn ankoler, li dir koumsa, eski se akoz sa mem ki Allah subhanahu wa ta'ala finn avoy mwa, savedir, eski Allah ta'ala finn avoy mwa pou ki zot lager, frer mousalman lager ant zot, zot touy lenn a lot? Donk la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn met enn lord. Mintnan, letan sa ki'nn arive aster, bann la zot, bann muhajir zot, kan ti ena lager Uhud, zot, zot ti pe vey enn moman pou ki zot atak Lislam. Sa, zot, bann mounafik, touletan zot ena sa soz la, se ki touletan zot vey enn, kouma dir, zot vey moman pou enn mounafik, so travay, se ki li pou met disansion ant frer mousalman. Deziem, li vey sa bann moman la, kouma dir, pou donn enn kout pwanyar dan lede. Donk, la ki'nn arive, Abdullah ibn Ubay, li sef de bann mounafik. Enn mounafik, nou redir, se enn dimoun ki dan so leker, li enn kafir, me selman kan nou pe get li, li paret, kouma dir, enn dimoun ki ena iman, li paret enn mizilman. La, ki li finn fer, li, letan li pe koze, savedir li ti ena so serk avek li. Savedir, ti ena enn lekip ki avek li, se bann mounafik tou, zot tou ansam avek li. Letan li gagn sa nouvel la, li dir ki vremem zot inn fer sa, li dir tousala, letan li tann sa ki li dir, li pe blam so bann dimoun mem. E la, li bon nou konpran zafer. Letan nou get enn ti istorik par deryer, nou pou trouv ki bann la zot, zot ti sorti dan lager Uhud, bann la ti sorti avek 1000 dimoun, omilie sime ki ti fer, li avek sa lekip, touzour avek sa lekip mounafik, sa serk ki vinn avek li la, zot finn dezert Rasoul sallallahu alayhi wa sallam kareman. E nou ti dir ki vandredi fos fos, li ti dir bann la, li dibout devan laport masjid, li ti dir koumsa Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, zot ena profet parmi zot, et cetera. Sa, li ti pe flat Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, me selman, li ti pe dir, kouma dir, bann parol, kouma dir, pou li gagn rol. Donk, la, nou pou trouv enn zafer extraordiner. Ki li finn dir, letan li ti dan so serk, avek, savedir bann mounafik parmi li, dan so latant, savedir sakenn ti, ena bann ler ki vedir zot pe pran res. Li dir bann la koumsa, tousala zot erer. Se zot mem ki finn invit bann la, zot finn donn bann la manze, zot finn donn bann la bwar. E savedir li pe koz pou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam avek bann sahaba. Zot pe servi nou rises. Savedir nou, nou pe travay, savedir nou, nou pe donn zot, kouma dir, sa, dakor. Li dir koumsa, si zot pa ti depans nanye lor bann la, kan bann la ti vinn ede nanye, zot ti pou bizin ale. Apre sa, li dir koumsa, "لنخرجن الأعز منها الأذل." Donk, Allah Taala, sa parol ki li dir la, la, par devan, savedir dan sa period Mouraisi ki zot finn, Banu Mustalik, kan zot finn sorti la, Allah Taala pou desann enn ayat, enn soura net, seki nou apel soura Munafiqun, kot Allah Taala pou expoz zot. La, nou get enn tipe konsernan soura, enn de bann ti zafer ladan. Donk, Allah Taala ki finn fer, Allah Taala expoz zot net, zot mantalite, kouma zot behavior, zot aksion, et cetera. Donk, li dir koumsa, kan nou pou al dan Madina, kan nou pou retourn dan Madina, لنخرجن الأعز منها الأذل. Bann ki ena izza, savedir bann ki ena loner, li pe pran valer pou limem avek bann la. E nou pou tir, nou pou expilse bann ki ena dezoner. Savedir li pe koz konsernan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ek bann sahaba, savedir bann muhajir. E li ena sa, kouma nou dir, li ena plin laenn dan so leker. E letan nou retourn dan enn lot istorik ankor, se ki Abdullah ibn Ubay, ki li ti ete, bann la ti fini deside ki li pou vinn lerwa. Bann la ti fini deside ki li pou vinn lerwa dan Madina, avan ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer hijra. E anmemtan, zot finn fini aret enn dat. Anmemtan, zot finn fini aret enn dat pou ki li vinn lerwa. Me selman ki inn arive, pran depi sa zour ki zot finn met sa dat la, ziska sa letan ki pou ale, pou al ariv ziska sa dat la, savedir omilie Rasoul sallallahu alayhi wa sallam rantre. Savedir enn zour la, zot finn met enn dat, fer koumadir dat la, li ariv par isi la, omilie Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, savedir rant ladan. Bann la inn aret koz sa net. Letan bann la inn aret koz sa net, sa ki inn arive, sa manz li terib. Savedir, ki fer Rasoul sallallahu alayhi wa sallam vinn Madina, zot tou, zot regar. Mazine enn profet, li lao enn lerwa, li lao enn sef, enn gouverner, enn sef deta. Donk, bann la, zot ti konn tou sa la. Savedir, zot inn arete mem get, kouma nou dir, li finn perdi rol net, so rol mike. E sa enn, deziem zafer, se ki bann la nepli ena okenn regar pou li. Savedir, lontan, tou bann zafer, bann la ti pe konsilte li, ki pou fer, et cetera. Mintnan la ki inn arive, tou regar finn tourn ver Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Savedir, pou li, a linteryer de li, li ankoler. Koumadir, pou li, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam vinn kokin so plas lerwa. Savedir, li pa'nn dizer sa ditou. Mintnan, apre lager Badr, letan li finn trouv mizilman kouma finn gagn, Allah Taala finn fer enn viktwar lor zot, Allah Taala finn fer zot fer viktwar, li dir, li paret ki aster, sa zafer la finn stabilize. Savedir, mizilman pou res dan Madina, zot pou ena enn gouverner ki pa pou fasil pou tir zot. Lerla par devan ki li finn fer li, li finn servi mem stratezi ki Angle servi, when you can't beat them, join them. Kan to pa pou kapav zwenn zot, kan to pa pou kapav bat zot, sorry, zwenn avek zot. Kan to pa pou kapav bat zot, zwenn avek zot. Savedir la ki li pou fer li, li pou rant dan Lislam e li pou sem lapagay, li pou fer dezord. Savedir sa mem ki li finn fer la, so lintansion. Mintnan, letan li pe koz avek bann la, li dir bann la koumsa, kan nou pou al, nou pou retourn dan Madina, nou pou tir bann la, nou pou expilse bann la, an term koumsa, nou pou donn bann enn gro koupie bann la pou gagne ar nou. Li pe dir pou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam avek bann sahaba radiyallahu anhu. La ki arive, ti ena Zaid ibn Arqam ansam dan sa latant la. Me selman Zaid ibn Arqam, kontrerman avek Abdullah ibn Ubay avek so bann ki alantour de li, Zaid ibn Arqam, li, so leker ti ranpli avek iman. Savedir li ti sinser avek Rasoul, li ti ranpli avek Allah subhanahu wa ta'ala, avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, avek Lislam, li ti fidel. Kouma li finn tann sa, apre sa ki li finn fer? Premie zafer, se ki li finn inform, kouma, so sa, Sa'd ibn Ubada, radiyallahu anhu, ki ti osi enn sef enn tribi. Letan li finn inform li sa, Sa'd ibn Ubada, ki li finn fer li, li finn pran li, li finn amenn kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, e li finn dir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, get mo neve, ya Rasoulallah, get mo neve ki ena pou dir twa. La, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn ekout li, li finn dir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam tou seki li finn tande dan latant. Mintnan li, li ti zenn sa lepok la, savedir li ti enn adolesan, savedir koumansman adolesan, savedir enn pe tipti, pli pre avek tipti ki gran. La, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pa finn dir nanye. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, Allah Taala dir dan Koran, "Ya ayyuhalladhina amanu", o bann ki ena iman, "in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu." Si enn kikenn ki vini finn donn twa enn nouvel, savedir ki enn kikenn ki transgres limit Allah Taala donn twa nouvel, fasik, fatabayyanu, konfirm nouvel la. E sa, Koran ti refer lor enn sahaba. Donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pa'nn pran desizion deswit. Me selman Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki li finn fer, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn apel Abdullah ibn Ubay pou konfirm sa nouvel la avek li. Letan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn apel Abdullah ibn Ubay, li koumans demanti. Li koumans fer tou kalite serman. avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki li pa finn fer sa. Mintnan, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ki li finn fer li? Li pa finn dir li nanye. Li finn les li ale koumsa. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pa finn dir Zaid ibn Arqam si nanye. Mintnan, Zaid ibn Arqam, li santi li blese alinteryer. Kifer? Koumadir, la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn rezet so parol, finn krwar Abdullah ibn Ubay. Mintnan, sa bann dimoun ki ti avek li la osi, zot tou zot finn demanti sa parol la. Savedir ki swadizan Abdullah ibn Ubay pa finn dir sa, pa sa ki li ti pe rod dir, et cetera. E mintnan, donk la, kouma nou finn dir, Abdullah ibn Ubay finn fer tou kalite serman lor nom Allah subhanahu wa ta'ala pou li defann li. Mintnan, kouma nou dir, Zaid ibn Arqam li, koumadir la, so parol finn rezete. Aster ena mem ki finn dir ki li, Zaid ibn Arqam, kapav li finn mal tande, savedir bann ki ti alantour avek Abdullah ibn Ubay. Donk la ki'nn arive, Omar radiallahu anhu, ki li finn dir, li dir koumsa, "Ya Rasulallah, ki ou dir, zis donn mwa lord, mo sot so likou." Oubien, Omar radiallahu anhu ti ena, savedir parmi bann adab, parmi bann Ansar, ti ena parmi zot bann sef ki ti apel Abbad ibn Bishr. Omar radiallahu anhu ti pe dir li koumsa, ale al touy li. Donk la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn anpes sa kategorikman. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir koumsa, mo pa oule ki demin zot dir Muhammad finn touy so bann konpagnon. E la, li montre nou enn lot zafer ankor, se ki loner Lislam, li travers avan tou. Loner Lislam, li travers avan tou. Sa, Abdullah ibn Ubay, se zis enn sel dimoun li. Donk, e par devan ankor, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir enn zoli parol avek Omar. Li dir avek Omar koumsa, ki to dir? Avan, letan ti pe zame touy li, li dir, azordi la, sa nou pe fast forward par devan, hein, parski par devan nou pou trouv Abdullah ibn Ubay li mor. Kan Abdullah ibn Ubay mor, sa bann mounafik ki ti pe, savedir bann la finn, bon, nou konpran zafer isi, se ki bann la, zot, kelkepar, se zot bann viktim. Sa bann mounafik ki ti akote avek li la. Savedir, zot finn ekout li, li prezant, enn dimoun, parfwa nou pa pou kone ki ena dan so lintansion. E kan enn dimoun, enn move dimoun, li pa pou prezant li kom enn move dimoun, li pou prezant li kom enn bon dimoun. Li pou fer twa krwar ki seki li pe dir la bon, me ofet, dan so lintansion, li kone ki ena, ki azanda ki ena. Donk, bann la, kouma dir, zot finn et berne par li. E, me selman kan li finn mor, dousman, dousman, laplipar ladan, se zot finn vinn bann mizilman, bann vre mizilman, bann mizilman ki sinser. E, savedir, nou pe fast forward kan Abdullah ibn Ubay finn fini mor, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam re-rapel li, pa devan, boukou apre, boukou bann ane apre, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li re-rapel Omar, li dir koumsa, ki to dir sa parol ki to ti dir la? Dir, azordi, sa mem bann dimoun, savedir sa bann mounafik ki ti ansam avek Abdullah ibn Ubay, dir, azordi, Abdullah ibn Ubay finn fini mor selman. Dir, azordi, si sa mem bann dimoun la, mo ti pou dir zot koumsa, ale, al touy Abdullah ibn Ubay, zot ti pou ekout mwa. Savedir, ofet, ki'nn arive, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn gagn zot leker. Zot finn aksepte Lislam, sinserman, iman finn rant dan zot leker. Mintnan, letan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn apel li, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pa finn dir li nanye, finn konfirm nouvel la. Savedir la, ena enn lalwa dan fiqh extra inportan, se ki, premie, nou bizin konfirm toulede kote. Nou pa kapav, avan nou port enn zizman, mo pa kapav ekout zis X. E to kone X dir mwa, e to kone li koumsa, li koumsa, li koumsa, li koumsa. Mo bizin tann avek Y osi, koumsa mo pou kapav port enn zizman. Mintnan, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn fer enn zafer extraordiner, se ki li finn trouv pli saz, se pa fer nanye. Pa dir nanye, pa fer nanye. E anmemtan, kouma nou finn dir la, Allah subhanahu wa ta'ala, li finn konfirm sa nouvel la, kan Allah Ta'ala finn desann sa soura la. E lerla Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn refer apel Zaid ibn Arqam, e li finn dir li koumsa, Allah subhanahu wa ta'ala finn konfirme seki to zorey finn tande. Savedir, anmemtan la, Zaid, kouma dir, sa finn apeze. Mintnan, ki bann leson ki nou tire ladan? Nimero 1, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, toultan, li ti pans long term. Savedir, ki pou arive par devan. Donk, la, nou ena de zafer. Premie, se ki, fer kouma dir, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti pe touy li, ba, ki kalite nouvel, kouma dimoun ti pou konpran sa? Se ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pe touy so bann dimoun ki avek li mem. Savedir, dan enn fason, li fer bann dimoun per Lislam. Donk, de tout fason, li kouma zordi, enn move nosion ki bann dimoun, enn move persepsion ki bann dimoun prezante lor Lislam, par exanp, Lislam, li teroris, Lislam, li kokin drwa madam, et cetera. Tou sa, se bann tas ki bann la, bann labou ki bann la, zot finn mete lor Lislam. Kan nou pou gete realite la, nou pou trouv ki li pa koumsa. Nou pou trouve ki Lislam, pena okenn plas kot Lislam finn dir finn al met bom, et cetera. Donk, nou pa pou trouv tou sa bann zafer la. Mem konsernan drwa madam, et cetera. Okontrer, se nou ki finn donn madam pli boukou, pli boukou drwa. Donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li, sa enn. Deziem, seki nou apel jihad anver bann mounafik, se ki, se par diskision, se nou explik zot konsernan li. Nou pa gagn drwa trap zam, lev zam kont zot. Amwin zot finn fer bann kiksoz, bann krim ki kondanab par sharia. Donk, la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pe kalkil sa long term la, savedir, se sirtou sa limaz Lislam la, bizin gard sa bien. Mintnan, nou get enn lot parol ankor, se ki Abu Sufyan. Abu Sufyan, li dir koumsa, ki zame mo finn trouv enn kikenn, enn group dimoun, zot kontan zot lider parey kouma bann sahaba, zot kontan Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Donk, sa bann zafer ki va dir, ti frap Abu Sufyan kan li ti ankor kafir sa. Li pa ankor vinn mizilman la, li. Li dir sa. Li dir mem pa Sezar. Sezar, bann dimoun ti kontan li kifer, akoz ena kas. Savedir, dimoun la, li pa kontan li akoz li, akoz so personalite, akoz dibien ki ena dan li, zot ti kontan Sezar akoz ki ete, se akoz materyalis. Me tandi ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, bann sahaba finn kontan li akoz Allah, akoz li, akoz sa dibien ki ena dan li la, e zot finn aksepte sakrifie tou. Savedir, mem dan bann lepok ki, nou dir, zot ena pou fer rekolt, si arive pou bizin sorti, pou bizin al lager dan semin Allah subhanahu wa ta'ala, ki zot ti pe fer? Se ki zot ti pe sorti, zot ti pe kit tou, zot ti sinser pou Allah subhanahu wa ta'ala. Donk, la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, sa enn. Mintnan, dan sa sosiete la, dan sa group ki finn sorti pou ale lager la, se ki li vinn, kouma dir, talk of the town la. Dan sa, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ki li finn fer li? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn fer zot sorti, finn fer zot marse. Marse pandan preske enn lazourne net. Kifer? Enn, savedir pa les sa, si dimoun pou res anplas, pou asize, koze la, li pou anflame, li pou al partou. Sakenn pou azout so bout ladan, sakenn pou donn so interpretasion. Seytan, li vey sa bann moman la pou met divizion ant bann mizilman. Donk, tandi kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn fer zot sorti, se ki li finn preokip zot avek sa kiksoz la. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn preokip zot, savedir zot pe marse, zot fatige, et cetera. E kan zot ti ariv pre avek Madina, normalman Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pa ti fer zot mars sa kantite la. Sa zour la, kan zot abitie fer bann expedition, ena bann plas, ena bann pwin ki zot arete. Sak zour, ena enn kantite kilomet ki zot marse, ki zot arete. Me sa zour la, akoz sa problem ki inn arive la, Rasoul kouma inn tackle sa problem la, se fer zot marse, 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 marse pandan enn bien long, long bout. E kouma sa plas kot zot finn arive pou repoze la, zot tou dir kouma kan zot finn poz zot latet anba, zot dormi. Parski kifer? Avek sa intans fatig ki ena la. E lot kiksoz ankor, se ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li enn, savedir, li pa finn mem demande, li pa finn mem investigate aster. Get problem la kot li koumanse. Premie zafer li koumans ant Muhajir avek Ansar. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pa finn mem dir bann la koumsa, be kisannla ki'nn koumans lager, kifer to'nn rode, kifer to finn fer sa, parski kifer, li kone sa pou al anflam lager la. Donk, enn ti, li bon nou konprann zafer. Se ki nou bizin konn evalie enn problem, ki so gravite problem la. Right. Aster, depan gravite problem la, lot kiksoz ki inportan, se ki, kouma mo pou tackle problem la aster? Eski mo pou rezoud li, mo pou al reprimand entel, et cetera. Donk la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li gouverne par wahi, se ki li finn trouv pli saz, pena pou dir nanye. Li pa finn, nek zis, kouma nou dir, li finn aret sa de la anplas, premie zafer, li finn dir koumsa, eski se akoz sa ki Allah Taala finn anvoy mwa? Li pa'nn rekoz sa ansam ar zot. Li pa'nn dir, "Twa to ti ena rezon, twa to ti ena tor, et cetera." Non, li pa finn dir sa nanye. Li finn fini tou anplas. Savedir, seki nou apel, kouma Allah Taala dir koumsa, "Fa'fu anhum wasfah." Savedir, kouma nou dir, pardonn li, apre forget. Pardonn zot, seki inn arive, inn arive, pardonn li, apre, kouma nou dir, tourn paz. Donk, sa, se enn gran karakteristik ki enn moukmin, li pou bizin ena. Donk, lot kiksoz ankor ki finn ena, lot leson ki nou tire, se ki so garson aster, Abdullah ibn Ubay. Donk, so garson osi ti apel Abdullah. Savedir li vinn Abdullah ibn Abdullah ibn Ubay. So garson, li ki li finn fer, li inn al get Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Li finn tande ki so papa finn fer. E li kone kouma so papa ete. Me selman, diferans ki ti ena, Abdullah ibn Ubay, li, li sef mounafik. So garson, Abdullah ibn Abdullah ibn Ubay, li so leker ti ranpli avek iman. Li dir, "Ya Rasulallah," donk, ena rimer ki pe fane pou ki swadizan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam kapav pou touy li. Kan li finn tann sa rimer la, li al get Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Li dir, "Ya Rasulallah, si arive ou donn enn dimoun, enn lot dimoun lord pou touy," sa vedir pe koz konsernan so papa, li dir, "Mo pa pou kapav get sa dimoun la. To ou tar, sa vedir li pou gagn kout lepe ar mwa. E sa vedir, anmemtan, mo'nn touy enn moukmin, mo kapav rant dan lanfer akoz sa." Li dir koumsa, "Si ninport ki ler, ninport ki ler ou desid pou touy li, donn mo mem mo fer travay la." Tann repons Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, "Non, okontrer, nou pou zanti avek li, nou pou montre li, nou pou azir bien avek li, e nou pou enn bon konpagnon pou li, tan ki li avek nou." E la, li bon nou konprann zafer. Sa desizion la, enn desizion extra saz ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn pran, parski ki fer, fer kouma dir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti koumans, sa zafer ki li finn fer, enn zafer extra grav selman sa, li bon nou konpran sa osi. Kiksoz ki Abdullah ibn Ubay, sa parol ki li finn dir, li extra grav sa. Donk, me selman ki'nn arive, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, premie, pou protez sa sosiete la, sa sosiete mizilman, pou anpes diverzans, divizion parmi dan sa mizilman, sirtou dan Madina, sa enn. Deziem, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li, si Rasoul pou pran bann aksion kont li, sa vedir li pou vinn lennmi avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, pou gagn bann problem intern, sa vedir sa kantite dega ki ti koze la, aster sa kantite bann dimoun ki swiv li, li, si li ti ena so bann swiver avek, kouma dir, bann mourid, ki, mazine la, bann la pa pe swiv Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, pe swiv li la, sa bann mourid la. Donk, bann la zot, sa vedir zot rekiperab, e par devan, nou pou trouv efektivman ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam rekiper zot, zot pou vinn bann bon mizilman parmi, ena parmi ladan. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li, ki li finn fer, se ki li finn, kouma dir, li finn let go. Mintnan, li, ki li finn fer aster li, so, li finn al, avan zot rant Madina. So garson, Abdullah ibn Abdullah ibn Ubay, li dir so papa koumsa, sa vedir Abdullah ibn Ubay, "Mo pa pou les twa rant dan Madina, pou sa ki to finn fer la, zafer bien vilin ki to finn fer. To pou bizin dimann Rasoul sallallahu alayhi wa sallam eskiz, to pou bizin dimann li permision pou ki to kapav rant dan Madina." Donk la, ki li finn fer li, li finn demann Rasoul sallallahu alayhi wa sallam permision pou ki li kapav rant dan Madina, e Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn fer koumadir koumsi rien nete, e Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn azir bien avek li, e Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn les li, finn permet li. Donk, lot kiksoz ankor, se ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, tou kalite prezidis, tou bann kalite form rasis, nou trouv ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, bout an bout, li finn koup sa depi so rasinn. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, zame li finn les sa, koumadir, sanpione dan Madina, ninport kot sa kot li ete, oubien li les sa kiksoz la sanpione dan leker bann sahaba. E enn parmi bann gran travay fondamantal de bann profet, se ki nou apel tazkiyatun nafs, savedir pirifikasion intern. E dernie zafer, se ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, nou get enn tipe aster, se ki Allah subhanahu wa ta'ala finn dir konsernan dan sa soura, se ki Allah Ta'ala finn desann dan soura Munafiqun. Donk, par exanp, bann ki pe koz konsernan sira, zot dir, Allah Ta'ala finn klas soura la an trwa seksion. Allah Ta'ala finn klas soura, li existe de paz, zot kapav lir li, soura Munafiqun. Zot anvi gagn enn tipe plis lide, zot kapav rant dan tafsir Ibn Kathir pou zot kapav get soura. Donk, zot dir, premie seksion ladan, se ki nimero 1, Allah subhanahu wa ta'ala finn expoz mansonz de bann munafik. Savedir kouma zot enn bann manter. E Allah Ta'ala finn dekrir zot lesans, savedir zot natir, de fason ki zot ete, zot mantalite, et cetera. Donk, ki kalite bann fos promes zot finn fer, e ki zot pa bann dimoun sinser. Savedir Allah Ta'ala finn devwal enn tipe osi bann kiksoz ki zot ena dan zot leker, e zot ti pe anpes bann dimoun pou ale, pou al konpran Lislam, pou ale, pou al pratik Lislam. Savedir, si zot kapav, savedir, konvink enn dimoun, savedir, pou vini avek zot, pou pa al avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, sa, zot ti pe fer li. Donk sa, nou pou gagn sa, premie seksion, savedir, nou pou gagn li dan ayat 1 a 4. Savedir, kan zot ti pe fer promes, zot kapav fer ninport ki promes, sa, se zis enn baryer, koumadir, pou protez zot, enn kouvertir, sa. Deziem aster, deziem seksion dan soura la, seki Allah subhanahu wa ta'ala, li pe koz konsernan bannla zot, zot swiv foste. Zot pa swiv Allah, zot pa swiv profet, zot swiv foste. E zot bann parol, se bann parol ki bien, bien move, bien, bien grav. Savedir, zot pa pou dir sa bann parol la, savedir fran. Zot pou dir li toultan deryer ledo. E Allah subhanahu wa ta'ala finn osi expoz zot plan, seki nou apel haute trahison. Zot ti pe rod fer enn koudeta. Zot ti pe anvi expilse Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dan Madina. Savedir li avek bann sahaba. Savedir koumsa, savedir zot ki pou gagn kontrol, zot ki va dir vinn a latet. E trwaziem seksion, seki Allah subhanahu wa ta'ala, li pe averti aster. Sa li inportan, enn extra leson pou nou aster. Seki bann dimoun mizilman, bann dimoun ki ena iman, bann dimoun ki sinser anver Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala dir koumsa, napa imit bann mounafik. Savedir pou zot, zot ekwasion ki ete, se gagn tir maximum plezir depi sa dunya la. Savedir travay, gagn kas, exakteman parey kouma zordi nou ena seki nou apel lemond materyalis. Plezir, nou ena gran, gran lanbision, nou le gran lakaz, nou le gran loto, nou le gran, gran ma, et cetera. Nou pa'nn kalkile ki dan fraksion segonn, lamor pou frap nou. Parey kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti dir avek Ibn Omar, "O Ibn Omar, si to finn trouv aswar, mazine ki petet demin gramatin to pa pou trouve. Si to trouv demin lematin, mazine ki petet aswar to pa pou trouve." Savedir, nou viv, viv pou Allah. Viv pou ale, pou al zwenn Allah subhanahu wa ta'ala. Pare pou al zwenn Allah subhanahu wa ta'ala. Si nou poz enn kestion, konbien dimoun kontan pou rant dan paradi? Boukou dimoun pou dir nou koumsa, li kontan pou rant dan paradi. Me si nou poz enn lot kestion aster, konbien pare pou ale? Si Malik Omar ve demande koumsa, konbien pare pou ale aster la la, nou pou trouve ki petet enn lame pa pou leve. Parski ki fer, dimoun la so leker, li pa atase avek axirat li. So leker, li atase avek dunya. Savedir Allah subhanahu wa ta'ala finn dir koumsa, fer lekontrer seki bann la finn fer. Savedir bann la ki zot ti pe fer, zot bann mounafik, nou dir zot vinn materyalis, savedir zot lobzektif se profit maximum sa. Lekontrer ki ete, mazine nou ena axirat nou. Mintnan, nou bizin travay, parey kouma zot, zot pe travay materyalis pou zot gagn sa dunya la, enn ti bout dunya la. Nou, nou bizin travay dir pou nou gagn axirat. Savedir parmi bann kiksoz ki nou bizin, seki donn nou dibien, parey kouma Allah dir koumsa, "Wa fi amwalihim haqqun ma'lum." Dan zot dibien, dan nou kouminn zot dibien touletan, ena enn parti ki koni, savedir pou sadaqa, pou lasarite, pou zakat, et cetera. Donk, pou bann la, zot, ki kiksoz ki ti pli inportan pou bann mounafik la, sa seki nou apel materyalis. Me tandis ki bann mizilman, enn moukmin, enn vre moukmin, ki kiksoz ki pli inportan pou li, se Allah subhanahu wa ta'ala, so profet, Koran, din Allah subhanahu wa ta'ala. E lot, bann la zot, zot ti egois, savedir zot ti pe dir koumsa pa depans lor Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Me tandis ki enn moukmin li, se enn dimoun ki ete li, se enn dimoun ki li soz. Li zenere, savedir li kontan. Parey kouma ou trouv enn dimoun mizer, li ena santiman pou li, li get li bien, li kapav finanse. Mintnan, nou get enn kout aster, dernie zafer ki nou fer, apre nou termine, se dan akida. Ki kiksoz, ki bann karakteristik ki enn mounafik li ena. Donk, bann savan, zot apel li swa gran ipokrizi avek ti ipokrizi, oubien zot apel li enn i'tiqadi avek enn amali. Donk, i'tiqadi, savedir enn dimoun ena dan so konsepsion, savedir li enn mounafik. Ninport ki ena la, so iman sote, seki nou pou mansione la. Donk, premie ki ete, se takdhibur rusul. Seki si enn dimoun li demanti Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pa krwar dan so mesaz, et cetera. Li dir, sa li pe koz manti, et cetera. Donk, kouma li dir sa, ouswa li pans koumsa, so iman sote. Si li krwar ladan, li pe panse, li krwar ladan, premie. Deziem, takdhib ba'du ma ja'a bihi rusul. Donk, li kapav pa krwar dan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, sa, enn parti ladan li pa krwar sa, si so iman sote. Swa li pa krwar dan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam net, konplet, oubien enn bout ladan. Parey, si enn dimoun li pa krwar dan enn profet, si enn dimoun li pa krwar dan enn profet, li parey kouma enn dimoun ki pa krwar dan okenn profet. Kot pou Allah Ta'ala pena diferans. Par exanp, bann Zwif ek kretien, zot krwar dan tou profet, me selman zot pa krwar dan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Donk, vi ki zot rezet Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, parey kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, pena okenn Zwif ek kretien ki tann mo nom, ki pa amenn iman dan mwa, exsepte ki li pran so plas dan lanfer. Lot, se bughdur rusul, deteste, degout Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Sa, se bann karakteristik mounafik sa. Oubien, bughd li ba'di ma ja'a bihi rusul. Enn dimoun li deteste, li pa kontan enn parti bann mesaz ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, savedir sa mesaz la, li pa kontan li sa. Parski ki fer, li pa pler li sa. Donk, din se soumision. Kan mo pran din la konplet net kouma li ete. mo pa kapav, va dir, pick and choose. Savedir, mo enn mizilman, sa mo enn mizilman, sa mo enn mizilman, sa mo enn mizilman, sa la, non, sa mo rebel, sa la, mo pa kontan, sa mo pa pratike. Non, li pa koumsa. Kan mo pran din la, mo pran li net, konplet, kouma li ete. Mintnan, lot kiksoz ankor, sinkiem, se ki enn dimoun li kontan kan Lislam gagn kraze. Parey kouma sa bann mounafik la, kan bann mizilman ti gagn bate dan Uhud, zot dir koumsa, si nou ti laba, nou ti pas koumsa, gete nou bien fer, nou retourne. Donk, sa, enn mizilman, li pa pans koumsa. E osi, zot pa kontan ki kan bann mizilman, zot fer viktwar. Zot pa kontan kan enn mizilman, zot fer viktwar. E sa sis la, Allah Taala mansione, "إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار." Sertennman, bann mounafik, zot pou pli fon. Donk, Jannat ena darajat, savedir ena premie letaz, deziem letaz, li monte, li ale lao. Lanfer ki ena, ena darakat, premie sousol, deziem sousol, donk pli fon la net, se pou bann mounafik. Apre sa, savedir zot pou pli gran pinision ki bann moushrik, ki bann mounafik. Zot mem zot pou net dan pli bafon lanfer ki ena. Mintnan, konsernan an-nifaq al-amali, savedir karakteristik ki enn dimoun ena, si ena sa karakteristik la, li pe koumans ena bann karakteristik enn mounafik. Sa dimoun la, li pankor vinn mounafik la. Li finn koumans pran sime la. Li pankor, savedir li pa pou koumans sa bann la, zot pou res dan lanfer pou touletan. Donk, ki sa bann kiksoz sa? Premie, إذا حدث كذب. Kan li koze, li koz boukou manti, li azout boukou manti kan li koze. Deziem, إذا وعد أخلف. Si li finn fer twa enn promes, li kas sa promes la. Sa se bann karakteristik bann mounafik. Deziem. Trwaziem, إذا اؤتمن خان. Si to finn donn li, to finn fer li konfians konsernan enn kiksoz, li trair sa konfians la konpletman. E lot ankor, وإذا خاصم فجر. Kan li koumans gagn lager ar twa, kouma dir li sap lor kal, li kapav zour twa, maltret twa, deza to gete, deza to mazinn sa dimoun la, kouma li ti ete kan to pa ti gagn lager avek twa, kouma to trouv li enn bon dimoun, li korek, et cetera. Me selman kan li finn gagn lager ar twa la, la kouma to trouv sa eta mem la, to trouv li enn lot dimoun. Lot, ek dernie, إذا عاهد غدر, se ki kan li finn fer enn trete, touletan ki li fer, li prouv, se li kas sa trete la. Nou demann Allah Taala dwa ki li protez nou kont nifaq, e nou demann zot tou pou ale al get soura Munafiqun ek enn tipe lir so tafsir Ibn Kathir, nou kapav gagn enn zoli lide ankor, kona enn zoli explikasion. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.